Resulillah ve alihi ve ashabi ve etba'i lehum El faslu sani vel işrun. Fasla bîstû dua demek em viya inşallah diqedîn îro dimîne heşt hes ji vê namtê. Belê kerem ke zonom. Wehmin ve tenbihun. Men. Ve de navê kitabê el işarat ve tenbihat ama wehmiyat tine wehm jî de hene. Wehm tê de dikin di vir da wehm kiye. Yani wehm demek yani sualekî ku ne ciyê xwe da wekî wehmekî tiştekî ihtirazekî tê ya cewaba wê ihtirazê ew ê bide. Men. Ve tenbih işaretekî tenbihekî jî ku ew meriv bide hişyarkirinê ku yanişî çêne ve eviya durma wî ev e awa fam bikin. Men. Dibê ew lealleke ya ve lealleke. Di her nusxekî da ve lealleke di nusxekî da jî ve ew lealleke. Men. Kîja lealleke ya ew lealleke. Piştî we hemû tenbîh da ve lealleke ya ew lealleke ya humîd kî ev kî tiştiye wa heye kî lealleke tequlu tibê îza kana el-heyula muhtaceten ileyha heyula muhtacu ileyha fi en yesteviye li sureti vücudun. Men. İhtiyaç bal heyulaya ve heye divir de. Ha. Ku ji bo suretekî vücudkî çê bibe bê düzelmişkirinê ji teswiya ku vücuda suretê bê teswiyekirinê ji ihtiyaç bal heyulayê ve heye. Gere heyula hebe ku ji suretê re teswiyekî vücuda wî bê teswiyekirinê. Men. Di vê durumê de feqet sara li heyula illeten li sureti fil vücudi sabikaten. Wê gavê di vê durumê de ku heyula muhtacu ileyha be di vücuda di teswiya vücuda suret de wê gavê heyula dibe illetê suretê û illeten li suretê fil vücud dibe illetê suretê di vücud da û sabikaten di berî çi de di berî suretê de. Men. E ku bû heyula kete berî suretê. Halbuki em jî dibin heyula di berî suretê de nîn. Men. Belkî heyula bu vücuda suretê re ye. Hı hı. Ya ku wehem evkî Tamam. wehem ki heye feyekun cewabu cevab dibe ev. Hı. Anna em lem naqdi bi kevniha muhtaceten ileyha fi en yesteviye li sureti vücudun yani em dibin ku ihtiyacı bibal heyulay ve heye em hüküm nakin ku ihtiyacı bibal wê ve ji bûna ku eclê ku bê tesviyekirinê suretekî suretê re vücudekî ji bo tesviya suret ihtiyacı bal heyula ve ji bo tesviya suret nîne. İhtiyacı bal heyulay ve heye ama ne ji bo tesviya surete. Ha. Ne ji bo çi ye? Hı. Bel ihtiyacıya bibal heyulay ve Hı. قضينا بالإجمال ما حكم كر إجمالا كأنها هيولا محتاج إليها في وجود شيء Muhtacü وجود ileyha. Muhtacü ileyha توجد yani heyula. صورة Men. آه، Hı. قضينا بالإجمال أنها هيولا محتاج إليها Hı. في وجود شيء وجود شيء توجد الصورة به أو معه Hı. احتياج ببال هيولا ve ne de tesviye suret daye. İhtiyaç bal heyula ve de vücuda tiştek. Hı. Buwi tiştî heyula ya buwi tiştî ra buwi tiştî ya bu digel wî tiştî heyula tê meydanê. Nena suret bete meydanı. Suret tê meydanê. Hı. Enna muhtacu ileyha fi vücudi şeyin fi vücudi şeyin Hı. tucedu suretu bi ev ma'ahu. Tamam. İhtiyaç bal heyula di vücuda suretê nîne di vücuda tiştekî de. Ew tişt tişt suret bi wî ya bi digel wî mewcud dibe. Tamam. Bi wî re ya digel wî mewcud dibe. Hı hı. ما هو حكم كان نك ما قلت ما حكم نكر كي كو تسوية وجودا أن يستوي سورة را وجود شيء ببا. Di tesviya suretê de ji tesviya suretê de ihtiyacı bu di tesviya suretê de ku vücud çê vücuda suretê de ku tesviya wî tesviya vücuda suretê de ku ihtiyac bal heyulayê ve heye nîn. Belkî ihtiyac bal heyulayê ve di vücuda tiştekî ku bi wî tiştî re ya ya pê ya me'e ya pê re ya digel wî tê meydanê. Tamam. Simme telxîsu ma ba'de hâzâ xulasa tiştê ku di pî vî de ye. Piştî vî ya. Dego lealleke tequlu îzâ kâne heyûlâ muhtacete îleyha fi en yestewiye li sureti vücudin a di piştî vê teswiya ku me awa telxîsa piştî vî yanê ke ma ba'de hâzâ Yehtacû îlel kelamil yehtacû îlel kelamil mufassal. İhtiyac bi bal kelamekî tefsîlî heye ihtiyac. Ka îca pekî ku di vücuda heyûlayê de ihtiyac di vücuda suretê de ihtiyac bi bal di vücuda suretê de ihtiyac bi bal heyûlayê ve nine. Di vücuda tiştekî de ihtiyac bi bal heyûlayê ve Bi wî tiştî ya me'e, bi wî re ya digel wî çi dibe? Suret tê dibe. Suret tê meydan. Suret tê meydan. Suret tê meydan. A diviyanê ka da telxîsa viyanê ka ihtiyacê bal çi be bal tefsîlat tê ve. Belê. Ya îbarê metnê qediya. Em bêne ser şerhê şerh çi dibêje baxal ew ya em li ser wî xeber didin. قال الفاضل الشارح فاضل الشارح هذا سؤال على الفصل السابق ev ku dibê wehmin ev wehmin ev ya ihtiraza li ser fasla berê ye. İhtiraza li ser fasla sabiq. Ev e. Sual ev e. Ennekum qultum inne surete la yestevi la vücudun illa bittenayi ve teşekkül. Ew me'ehuma. Me got ki suret ji suretê re la yestewî leha vücudun sağlam nabe ji suretê re vücudekî îlla bi tenahî û teşekkülê. Ya ew me'ehuma. Îlla bihima ya ew me'ehuma. Tamam. Yan bi wan ya digel wan. Tamam. Hani bi wan ve tenahî suretê re vücud îstîwa dibe ve ya xwe bi wan. Êwema ev tenahî û teşekkül muhtacanî ilel heyûla piştî ku suret vücuda wî nabe îla bi tenahiyê. Tenahî û teşekkülê. Tenahî û teşekkül jî ew jî nabin îla gere bi heyûlayê rabin. Ê ku wê gavê suret bi tenahî û teşekkül, tenahî û teşekkül bi heyûla o halde suret jî bê heyûla nabe. Feyelzemu en tekune suretu muhtaceten ilel heyûla bi wechin ma bi wecê ku çiye suret muhtacê bal tenahî û teşekkülê ve tenahî û teşekkül jî muhtacê bal heyûlayê ve ne o halde tenahî jî suret jî muhtacê bal heyûlayê ve. He? Ve cewabuhu cevaba vê sualê ev. Cevaba sualê ev. Cevaba sualê çi ye? Ennehu şe'r. Leyse kullu ma ihtace ila şey'i ileyhi enne kulle enne kulle ma ihtace ile enne kulle ma ihtace şey'u ileyhi enne kulle ma ihtace şey'u ileyhi vecebe en yekune illeten lişşey'i. Dedim ki efendim suret bi vücuda xwe de muhtacê bi bal teşekkül û tenahiyê ve. Teşekkül û tenahiyê muhtacê bal heyûlayê ve. O halde suret muhtacê bal heyûlayê ve. Em dibên qardeş cevap bidin. Kullê mayê ku tişt muhtacê bal wî ve be ku îlla illet me nîne. Di vir de tamam. Ev suret muhtacê bal tenahî û teşekkül, tenahî û teşekkül muhtacê bal heyûlayê ve. Ku ev heyûla illet be nîne. İllet yani her tiştê ku be muhtacu ileyhi be bibe illet nîne. Be yani ne illet be çi? Bel kad yekunu ve kad la yekun. Cana dibe illet cana nabe illet. Ew muhtacu ileyhi cana illet e cana ne illet. Tamam. وتلخيص القول فيه يستدعي تفصيلا لا حاجة لنا به. بنا فيه. خلاصة gotinê di vir de muhtacu ileyhi carna illet carna ne illete eğer bir ihtiyaca ba tafsilate gibi ihtiyaca ba bir tafsili ve tüne çünkü medberi da peşi de gu. Ma mesela alem muhtac ileyhi bi bal çi bal varî ve ama selaset muhtacı bi bal ferdiyetê ve nîne. Seyda. Mahiyet mesela. Alo, dakik. Alo, Seyda dakik ya. Ha, tamam. Kerem. Devam ederim, devam dikim, devam ederim nine. Hakik halalken. Ere ere. Devam dike, devam etme. Tamam. Estağfurullah, estağfurullah. Ha, tamam, estağfurullah abine. فإن قلت ولقال يقول أتقول أو ولقال يقول قال جنا قلت قال الفاضل قال الفاضل الشارع قال جنا فاضل قلت ولقال يقول يك هو احتراز أتقول بأن سورة محتاجة إلى الهيولى أم لا تقول؟ تدبي سورة محتاجة بالهيولى و تنابش. Yani قلت تبيجي نصر فعلا ما دي نابش. هلينا. فإن قلت أيك تبيجي ولا أفن سورة محتاجة بالهيولى و بطل قولك إن السورة شريكة لعلة الهيولى. قلتنا تاع كنت تجدا قلت بو سورة شريكة بعلة الهيولى يا راي. تم الذين شريك علته. يعني يك جوان سبب علته برن يك جوان نا سورته. اگر كنت بيجي سورة محتاجة بال هيولاي و اف قلتنا تا كنت بيجي سورة التي هيولاي شريك التي اديا بطالة. چونكي كو محتاجة بال هيولاي و بويقا بهيولا التي هي. اره. او جب التي هيولاي دبا الدور. اره. كما لأنه يلزم من القولين جهاد القولان. شو لازمتي؟ كان بيشي الدقة ولا العبارة الدريب والبن يتيش حتى يكون بعد ذلك عن وجود السورة وجود الهيولى. حتى يكون بعد ذلك للسورة وجود غير وجود الهيولى. أجاب تيش تنايش يعني رقماوي قد الشيء دوية. تمام أزرع. ايش هذا البصري؟ إذا فإن قلت إن السورة شريك لا يولى لأنه يلزم من القولين كون السورة متأخرة ومتقدمة معه. أن يقول أتقول بأن السورة محتاجة إلى الهيولى أم تقول لا؟ فإن قلت اكتبي أري بطل قولك إن السورة شريكة لعلة الهيولى. كما أبيض بطل لأنه يلزم من القولين كون السورة متأخرة ومتقدمة معه. نعم. سورة مقدمة چونكي سورة شريك علته ولاية مقدمة سورة مؤخرة چونكي هيولا التي چية التي وجودها تشكل أوية تشكل لعنة الشيطان تناهية أو جي سبب چنه سبب سورته علت suretine. O halde heyula bu çi bu aleti suret. İcat ev sureti suret şeriki alleti heyulaya. Yani bu ev şeriki ev alleti ev alleti. Ev yecib tenakul. Bu ne? Erê. Yani carkî tu dibê kî efendim heyûla ellete ji bo wicûda tiştekî ku ew tişt tenahî û teşekul e. Ev tenahî û teşekul jî elletê wicûda suretê ye. Ku tu bê suret jî sebebê wicûda heyûla ye. Ê demek wê gavê heyûla sebebê ew ê ye. Sebebê teşekul û tenahî ye. Teşekul û tenahî jî sebebê elletê suretê ye. Suret jî elletê be ew bû ellet ew bû ellet ew bû tenaqut. Belê. Batal dibe batal. فإن قلت بطل قولك إن سورة شريكة لأنه يلزم من القول كون سورة متأخرة ومتقدمة. سورة متقدمة نعم كون سورة متأخرة متأخرة تمكي هيولا التي تناهي تشكلي أو التي سورته. ومتقدمة سورة متقدمة تمكي سورة الشريك التي هيولاي. جناب. وإن قلت تشكي بيجي إن السورة لا تحتاج إلى الهيولى. لما يكون الهيولى متقدمة بوجه ما على السورة؟ نعم. يكتبيجي سورة احتياجي بالهيولى وتنية. شكو إن السورة لا تحتاج إلى الهيولى. لما تكون الهيولى مقدمة بوجه ما على السورة؟ كنت احتياجها سورة بال هيولى وتنبه شما احتياجها سورة بال هيولى وتنبه شو هيولى ذا مقدمة السري؟ سر سورتي؟ احتياجي بالي ما شو ذا مقدمة السري؟ إكوس فبطل حجيتك السابقة. أو دليل يا بري ببطل ببوزخ. يعني هيولى نبى مقدمة سورتي. يعني أو هاتقو أو دليلات تقول كي أفندم. أو هيولا يولا التي تجب وجود شيء كرا أو شيء تناهي أو أوه تناهي أو تشكله أو التي هي أو جي التي سورتية نورا سورتي التي تشكلها أفندم شريكي التي هيولاية أو حال هيولاية التي هي أبت فيها ويتشكل أبي فبطل حجتك السابقة أو دليلتك سابق تقول أفندم الدليل أني تقول التي أويننا هيولا التي سورتنا التي ماكية تشتكي تمام يكون التي لشيء التي تشتكي أو يا توجد الصورة به أو معه. يعني تقول أواي. صورة جي أبدأ تخربوا وأقول أدبيش. أوابيشي أديش أوا جوابات بي. إنه شأنه يذهب إلى أن الصورة من حيث هي صورة. أوا تجياب كنب تجياب كنب كصورة حيث صورتيتها تكون مقدمة على الهيولة. صورة من حيث صورة مقدمة السر بين شخصيته وبين نوعيتها. تمام. مقدمة السر هيولاية. تمام. وشريكة لعلتها. تمام. وشريكة التي هيولاية. تمام. صورة بشخصيات بنوعيات. ومن حيث هي متشخصة. صورة حستك شخصية ومحصلة في الخارج. واد خارجا دوا حاصلة امليد نرن ويدبينين. تكون متأخرة. أن صورة من حيث تكون من حيث هي صورة تكون متقدمة وشريكة، ومن حيث هي متشخصة محصلة في الخارج تكون متأخرة عن الهيولا. يعني الصورة حيثيتك متقدمة حيثيتك متأخرة. بحيثيتها ماهيتها خبا مقدمة. حيثيتها شخصيتها خبا مؤخر. تشخص هذا مؤخر بله. Yani ku tu bê sûretê Zeydê me xerê ji heyûlayê. Ya ku tu bêjî mutlaq sûret bibêjî. Mutlaq sûret bibêjî muqeddeme bele. Muqeddeme. Tamam. Ma لأن الهيولى هو السبب القابل لتشخصها وتحصلها. Mane. Heyûla sebebê ku qabil e ji bo şexsiyet û tehsîlata sûretê heyûla ye. O halde ku ew sebebê ku ji bo qabiliyeta wê be heyûla bû berî wê. Mane. Heyûla bû berî şexsiyeta wê ha. Wisa fam bikin. Erê. وهذا هو المراد ev ya ye murad min qewlî ji gotina musennifê gotiye ewa gotiye enna lem neqdî bi kewniya muhtacen ileyha fi en yestewiye li sureti wucudun. Yani mana ku em dibêjin heyûla muhtacu ileyha ye. وهذا هو المراد من قول أن لم نقضي بكونها محتاجة إليها في أن يستوي لصورة وجود. Yani ku sureti ra vücud ki çebi be em bi away qasnak. E rast. Ey lem nekul hiyel illetul mucidetu lissureti. Yani em navên heyûla illetê ku mucidê suretê em wisa nabêjin. Mene. Wela enneha el-illetul faaliyetu li teşexxusiha ve tehassuliha. Û em nabêjin ev heyûla illetê faaliyet û teşexxus û tehassula suretê em jî nabêjin. Erê. Lê îja em vî nabin, em vî nabin, em çi dibêjin? Ha. Bel. Hel qadayna bil icmal enna muhtacun ileyha heyûla icmalen muhtacu ileyha fi vücudi şeyin. Tamam. Peki tucedu suretu bi ev ma'ahu. E rast. Yani heyûla muhtacı bal muhtacu ileyha ducuda tiştekî de bu wî tiştî ya bi digel wî tiştî ev suret tê meydanê. Rast. Yani heyûla muhtacu ileyhiyê teşekkul û tenahiyê û bi teşekkul û tenahiyê re ji suretê meydanê. Ey qadayna me hukm kir enne surete muhtacetun ilel heyûla fi vücudi tenahi ve teşekkül ellezeyni di vücuda tenahi û teşekküla weku teteşexesu ve tetehasselu suretu bihima ew me'ahima. Ez ulan mutlaq sure ne muhtacê bal ne muhtacê bal heyûlayê be. Fakat suret min heysu tenahi ve teşexxus muhtacê bal heyûla be. Yani ew tenahî û teşexxus أن سورة محتاجة الهيولة في وجود التناهي والتشكل اللذين تتشخص وتتحصل الصورة بهما أو من معهما. Xoş, aynısı. موجودة. وتتحصل الصورة بهما أو معهما موجودة. صورة دبا موجود لتكون الهيولة قابلة لها. مكهبولة هيولة جبا قابلة بشرة قبول تشكل و تنايرك. Rast. فإذا فإذا هي يعني أعني الهيولة هي يعني أعني الهيولة هيولة متقدمة على ذلك الشيء مقدمة لسروي شيء تناي تشكله. يعني وعلى صورة المقصودة بذلك الشيء. عفوا شو عم فهم كريه سورة من حيث التناهي وتشكل سورة متأخر عن الهيولة أما من حيث ذاتها السورة حيث ذاتية تقوم مقدمة الهيولة يا شيء هذا خوش. فإذا أعني الهيولة متقدمة فإذا الهيولة هي متقدمة هيولة مقدمة على الشيء أو شيء كتب تناهي وتشكل بو وعلى سورة أو سورة المتصفة بذلك الشيء متصف تناهي وتشكل به من حيث اتصافها اتصاف سورة به بشيء لا على سورة ذاتها. فإذا هي عن الهيولة متقدمة على ذلك الشيء لا على سورته. خوش. Min heysu hiye suret. Muqaddemê li ser tiştê ku heyula jê çêdibe, ne yanî suret jê çêdibe, ne ku muqaddemê li ser suretê. Pir xweş çêbû ha, hema here. ثم تلخيص ما بعد هذا يحتاج إلى الكلام المفصل. Tamam. خلاصة ما بعد ذيا محتاج بال كلامك تفصيلات أو كلام مفصل بيان كيفية احتياج ما إلى الآخر. Suret û heyula tamam. من غير أن يلزم الدور على ما قلنا. Xweş. Tamam. Ne bes احتياجية بال صبر بك احتياجية صورت احتياجية تناوي وتشكل ببال هيولاي و نوارا آ هيولاي ببال صورتي و آ صورتي ببال وان و ama be ku devr lazım be. Tamam. Ev ya jî kê derê daye bak kê derê daye ev ya jî dîsa seraciyê jî bêjim ki milên ye ew jî di ah Dibe qale nedî go di pêşî de go ev ya mebniyê li ser çend ewkaye mebnî li ser çar muqeddimaye. Mene. المقدمة الأولى الثانية الثالثة والرابعة جو. Tamam. أن التناهي والتشكل من حيث توابع المادة وتقرير أن ثم إذا عرفت هي أدفرد ذي رابعة Tamam. تمام. Esabakum Allahu hayran kesira. تمام.